I'm corper. Jesus is Lord. Of the federal. Ayé mi, tèmi bá mi. Don't come again now. Don't come again. Continue. Yeah. In fact, I don tire person. Na general problem. Ah, see our colleagues. Ah, go get. Wetin? Oh my God. No dey go ja. Come back here. Funke! See as this one dey call me say. Show them. Jesus! Who dey call this one? Who dey call you anyhow? Wait. No, no. See as this one dey follow me dey talk. Chai! How can they just call you come back? Oh my God. Eh, now you are talking. You no be mate now. Come dey call me say you be. Wura Fadaka. What's doing this one? You don't know me for this area. Corper one, the number one corper of the Federal Republic of Nigeria. Hey, make we dey go ja. Na here, babe. Omo, this one na civilian o. Wait, which kind of? Shut up. Identify yourself. I'm corper. Jesus is Lord. Of the federal. Come back. Ayé mi, tèmi bá mi. Why are you running? Why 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 running? Yeah, ladies and gentlemen, thank you very much. God bless you. Please subscribe to M Star Comedy TV on YouTube to get more entertaining and more comedy videos. Thank you very much. Subscribe to M Star Comedy on YouTube to get daily entertainment videos. Thank you very much.